Сылын ахсын ахсынньы ыйга Нөөрүктэйи нэһилиэгин күнүн көрсө бэлиэ тэрээһиннэрдээх декада үгэс буолан ыытыллар. Быйыл декада нэһилиэкпититтэн төрүттээх араас кэмнэргэ үлэлээн, олорон ааспыт ытык дьоммут ааттарыгар сүгүрүйэн, үбүлүөйдээх сылларыгар ананан ыытылынна. Декада тэрээһиннэриттэн сырдатар буоллахха. Ахсынньы маҥнайгы күнүгэр нэһилиэкпит кырачааннарыгар Саҥа дьыл кэрэ бэлиэтин харыйаны уматыы үөрүүлээх сиэрэ-туома буолан ааста. Алыптаах остуоруйа дьоруойдарын кытары оҕолорбут Тымныы оҕонньор аптаах торуоскатын сулуһун көрдөөн буллулар уонна харыйа уоттарын хандаартылар. Саҥа дьыллааҕы салюту ураа хаһыынан көрсөн харыйа тула хороводтаатылар, Хаарчаанаттан минньигэс бэлэхтэри туттулар. Ахсынньы иккис күнүгэр олохтоох экспресс-библиотекаҕа «Ытык киһибит алгыстаах тылынан» диэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун, Нөөрүктээйи уонна Бастакы Тыыллыма нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, тыыл, үлэ, спорт уонна уус-уран самодеятельность бэтэрээнэ, Саха СССР спордун маастара Саввин Петр Павлович олоҕун туһунан кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ Саввин Петр Павлович дьиэ кэргэнэ, баһылык Федоров Николай Гаврильевич, депутаттар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ Макаров Прокопий Егорович, бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрэ, ыал дьоно, төрүт түөлбэ олохтоохторо, атастара, доҕотторо кыттыыны ыллылар. Саввин Петр Павлович 60 сааһыгар диэри дэгэйэн сүүрэ, 90 сааһыгар диэри мындыр өйүн-санаатын тута сылдьыбыт үтүө-мааны киһибит буолар. Кинигэ ис хоһоонун Петр Павлович уола Алексей Петрович Саввин истибит эрэ киһи сэргиир, кэрэхсиир гына ырытыыны оҥордо, аҕата ураты дьылҕатын, интэриэһинэй олоҕун олус интэриэһинэйдик сырдатта. Кини хомоҕо иэйиилээх хоһооннорун Айылгы норуот айымньытын киинин үлэһиттэрэ аахтылар, быраата Назаров Михаил Николаевич ырыанан киэргэттэ. Дьэ ити курдук ытык киһибит туһунан олус үчүгэй кинигэ тахсыбыта бэрт истиҥник, сылаастык сүрэхтэннэ. Ахсынньы ахсыс күнүгэр Иван Прокопьевич Игнатьев кинигэ Уйбаан аатынан олохтоох кыраайы үөрэтэр түмэлгэ бастакы гильдиялаах атыыһыт, меценат Акипсий Михайлович Кушнарев 185 сылыгар аналлаах истиэндэ уонна экспозиция хаҥардыллан арыллыыта буолла. Саҥа истиэндэ оҥоһуллуутугар историческай чахчылары, сыллары чопчулааһын үлэтигэр күүс-көмө буолла Михайлов Рудольф Карлович. Экспозиция үөрүүлээх арыллыытыгар Роман Гаврильевич Васильев аатынан улуустааҕы кыраайы үөрэтэр түмэл научнай үлэһитэ Эверстов Александр Владимирович кэрэхсэбиллээх үлэни нэһилиэк историятын чопчулааһыҥҥа, сырдатыыга, үөрэтиигэ үлэ барарыттан үөрэбит диэн бэлиэтээтэ. Улууспут нэһилиэктэригэр олохтоох кыраайы үөрэтээччилэр үлэлэрэ киэҥ ааҕааччыга кинигэ буолан тахсарыгар үлэлэһэр, үбүлүүр суолталааҕын бэлиэтээтэ. Салҕыы «Экспресс» саҥа көлүөнэ библиотекаҕа Россия прокуратуратын бэтэрээнэ Михайлов Рудольф Карлович ааптардаах Нөөрүктээйилэр, Павловскайдар Саха национальнай архыыбын докумуоннарыгар, Саха Республикатын национальнай библиотекатын историческай салаатын һэдэх кинигэлэрин уонна хаһыаттарын матырыйаалларыгар олоҕуран суруллубут кинигэ сүрэхтэннэ. Нэһилиэк баһылыга Федоров Николай Гаврильевич Рудольф Карлович 75 сааһынан эҕэрдэлээтэ, нэһилиэкпит историятын үйэтитиигэ кини киллэрэр кылаатын бэлиэтээн туран эҕэрдэ суругу бэлэҕи туттарда. Кинигэ тутулун ырытан, ис хоһоонун арыйда экспресс-библиотека сэбиэдиссэйэ Колосова Нина Ивановна. Тэрээһини иилээн-саҕалаан ыыттылар Василий Николаевич Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолатын үлэһиттэрэ Пудова Светлана Дмитриевна уонна Петрова Сардана Егоровна. Олохтоох самодеятельность айар коллективтарын эҕэрдэлэринэн кинигэ тула кэпсэтиһиинэн тэрээһин түмүктэннэ. Ахсынньы тохсус күнүгэр Уһуйааччы уонна аҕа сүбэһит сылыгар Айылгы норуот айымньытын киинигэр Павловскай орто оскуолатыгар уһун сылларга география учууталынан таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үлэлээбит, методист-учуутал, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын педагогтарын династията анал бэлиэ хаһаайына, Нөөрүктэйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Мэҥэ Хаҥалас улууһун норуот маастара, Наталья Дмитриевна Михайлова 75 сааһыгар аналлаах «Учуутал эн ааккар сүгүрүйэн» диэн бырайыак чэрчитинэн махтал киэһэтэ буолан ааста. Наталья Дмитриевна өр сыллаах, сыралаах, үрдүк көрдөрүүлээх үлэтин сыаналаан, нэһилиэк дьаһалтата уонна олохтоох депутаттар сэбиэттэрин ааттарыттан эҕэрдэ этилиннэ. Тэрээһин маҥнайгы чааһыгар Наталья Дмитриевна олоҕун, үлэтин суолун сырдатар истиэндэ арылынна. Дьиэ кэргэнэ, оҕолоро эҕэрдэлээн, сибэкки дьөрбөтүн туттардылар. Оскуола директора Петров Валерий Валерьевич наставник-педагог быһыытынан билигин даҕаны сүбэ-ама буоларын бэлиэтээтэ уонна Арассыыйа Просвещения министерствотын Российскай Федерация үөрэҕириитин салаатын бочуоттаах үлэһитэ диэн үрдүк наҕарааданы үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарда. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ ыалдьыттаатылар Приленскай түөлбэ активистара, ветеран-педагогтар, билигин үлэлии сылдьар оскуола коллектива, Наталья Дмитриевна үлэтин утумнааччылар, туризм эбии үөрэҕин педагогтара, араас сыллаах выпускниктар, иис-уус түмсүү чилиэттэрэ уонна чугас доҕотторо тэрээһини кэлэн киэргэттилэр. Истиҥ махтал, эҕэрдэ тылларын эттилэр. Ахсынньы 11-ис күнүгэр дэгиттэр талааннаах уран уус, норуот маастара, Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун, Нөөрүктэйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Бродников Афанасий Викторович төрөөбүтэ 95 сылыгар ананар бэлиэ тэрээһиннэргэ нэһилиэкпит олохтоохторо уонна ыалдьыттара кыттыыны ыллылар. Бу тэрээһин уран маастар аатын-суолун, олоҕун, оҥорон хаалларбыт үлэлэрин үйэтитэр, дьон-сэргэ ортотугар ахтан-санаан ааһар сыаллаах-соруктаах ыытыллынна. Бастатан туран сыл устата Афанасий Викторович ахсаана суох үлэтин бэлиэтээһиҥҥэ, хомуйууга, сөргүтүүгэ олохтоох кыраайы үөрэтэр түмэл үлэһиттэрэ Наталья Максимова, Юлия Колосова акция тэрийэн үлэни ыыттылар. Олохтоохтор ыҥырыыны ылынан түмэлгэ Афанасий Викторович хартыыналарын, хаартыскаларын, оҥоһуктарын бэлэх ууннулар. Тэрээһин күн Айылгы норуот айымньытын киинигэр Роман Гаврильевич Васильев аатынан улуустааҕы кыраайы үөрэтэр түмэл фондатыттан Афанасий Викторович Бродников үлэлэрэ кэлэн, олорон үлэлээн-хамсаан ааспыт дойдутугар интэриэһинэй быыстапка турда. Быыстапканы тэрийиигэ күүс-көмө буолбут улууспут түмэлин үлэһиттэригэр халалтатыгар махтанабыт. Бу күн Афанасий Викторович талаана улууспут уруһуйдьут ыччаттарын биир түһүлгэҕэ түмтэ. Ол курдук бастакытынан ыытыллар Лик священного солнца уруһуй күрэһигэр уопсайа биэһинчэ оҕо уонна улахан дьон кытыннылар. Оҕолор Бродников Афанасий Викторович хартыынатын копиятын уруһуйдаатылар, улахан дьоҥҥо Нөөрүктэйи нэһилиэгин бэлиэ сирдэрин хаартыскатыттан хартыынаҕа түһэрдилэр. Кыттааччылар 5 чаас устата умсугутуулаах үлэ долгунугар умсан, алыптаах киистэлэр айар талаан өрөгөйдүүр түһүлгэтин тэрийдилэр. Бу күн Иван Прокопьевич Игнатьев Кинигэ Уйбаан аатынан кыраайы үөрэтэр түмэлгэ хартыына галереятын арыллыыта буолла. Галерея түмэл иккис этээһигэр ананан оҥоһулунна, бэлиэ түгэҥҥэ Афанасий Викторович хартыыналарын быыстапката турда. Галереяҕа ыалдьыттаатылар уруһуй күрэһин дьүүллүүр сүбэтин чилиэттэрэ Петр Петрович Романов аатынан Дьокуускайдааҕы художественнай училище үрдүкү категориялаах преподавателэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ Захаров Михаил Михайлович, худуоһунньук, сценограф, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятела, Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан художественнай бириэмийэ лауреата Егоров Михаил Валерьевич. Майа орто оскуолатын технологияҕа учуутала Афанасий Викторович Бродников сиэнэ Афанасий Афанасьевич Бродников. Күрэс түмүгүнэн дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан оҕолорго үһүс миэстэни ылла Рожин Владимир, Майа нэһилиэгэ, иккис миэстэ Сивцева Николина, Нөөрүктээйи нэһилиэгэ, Бастакы миэстэ Старостина Лилиана, Нөөрүктээйи. Улахан дьоҥҥо үһүс миэстэни ылла Флегонтова Айталина Нөөрүктээйи, иккис миэстэ Судико Валерия Майа, бастакы миэстэ Ефимова Марфа Төхтүр. Бастакы улуустааҕы Лик священного солнца уруһуй күрэһин кыттыылаахтара уонна ыалдьыттара дуоһуйа астынан, үрдүк тэрээһиннээх творческай күрэс сайдарыгар кэҥииригэр диэн баҕа санааларын эттилэр. Тэрээһин чэрчитинэн Афанасий Викторович олоҕун, айар үлэтин сырдатар документальнай киинэ таҥыллан, брошюра оҥоһуллан тахсыбыта. Күрэс тэрээһинигэр сүүрбүт-көппүт дьоммутугар, Бродниковтар дьиэ кэргэттэригэр, аймах дьонугар тэрийээччилэр ааттарыттан истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Ахсынньы 12-ис күнүгэр Нөөрүктэйи нэһилиэгэр ытыктана ахтыллар биир дойдулаахпыт, СССР, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн, Манчаары дойдута мин дойдум, Саха Республикатын бочуоттаах ытык кырдьаҕаһа, бэлиэ хаһаайыннара, Мэҥэ Хаҥалас улууһун, Бүтэйдээх Нөөрүктээйи нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, историк, краевед Капитонов Михаил Егорович төрөөбүтэ 90 сылыгар Үтүө киһи аата үйэлэргэ өлбөөдүйбэт диэн бэлиэ тэрээһин буолан ааста. Бастатан туран, Иван Прокопьевич Игнатьев аатынан кыраайы үөрэтэр түмэлгэ Михаил Егорович чинчийэр, үйэтитэр үлэтин биир бырайыага Моора алааһын ыалларын, тутууларын сырдатар карта оҥоһуута буолар. Илиинэн оҥоһуллубут каарта былаанын аныгы үйэ сиэринэн цифровой көрүҥэ оҥоһуллан, салгыы истиэндэҕэ ойууланан, муора ыалларын олорбут дьиэлэринэн ааттара-суоллара суруллан, түмэл биир кэрэхсэбиллээх экспоната буолла. Үөрүүлээх арыллыыга Саха Республикатын Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, социальнай сулууспа туйгуна, Саха Республикатын народнай хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын Ытык Сүбэ бэрэссэдээтэлэ Григорьева Люлия Николаевна биир дойдулаахтарыгар эҕэрдэтин тиэртэ. Дойдуга судургута суох кэмҥэ олохтоох нэһилиэнньэ урукку чөл сирдэри сөргүтэн, үлэни ыытан, тыа хаһаайыстыба оҥорон таһаарар салааны сайыннаран, бэйэ бородууксуйанан хааччынар курдук дьаһанан олорорго ыҥырда. Улуустааҕы Роман Гаврильевич Васильев аатынан түмэл научнай үлэһитэ Эверстов Александр Владимирович түмэл үлэтин бэлиэтээн, бэйэ историятын үөрэтиигэ үлэлэһиилэрин иһин махтал суруктары туттарда. Муора алааһыттан төрүттээх Оконешникова Людмила Кирсановна оҕо сааһын туһунан уонна муора олохтоохторун сырдатар иһитиннэрии оҥордо. Салгыы экспресс саҥа көлүөнэ библиотекатыгар Михаил Егорович олоҕун кэрчиктэринэн төгүрүк остуол буолан ааста. Манна кыттыыны ыллылар Капитонов Михаил Егорович кыыһа Валентина Михайловна Капитонова, өр сылларга бииргэ үлэлээбит коллегата, үөрэнээччитэ, Бүтэйдээх нэһилиэгиттэн Игнатьев Алексей Николаевич, Михаил Егорович аатынан Бүтэйдээх духуобунас киинин директора Родионов Константин Константинович, педагогическай үлэ ветерана Чампина Валентина Иннокентьевна. Нөөрүктээйи түмсүүтэ общественнай холбоһук чилиэттэрэ Егоров Петр Петрович, Михаил Егорович аймахтара, хаан-уруу дьоно, биир дойдулаахтара. Тэрээһин түһүмэхтэриттэн Михаил Егорович олоххо, дьоҥҥо, идэҕэ таптала, бэриниитэ сырдатыллан, олус истиҥ ахтыы киэһэтэ буолан ааста. Кыттааччылар үтүө киһи аатын умнубакка, кини оҥорбут үлэтин харыстаан, үйэтитэн, салҕаан илдьэ сылдьалларыттан сүргэбит көтөҕүллэр. Нөрүктэй нэһилиэгин декадатын устата тэрээһиннэргэ кыттыспыт биир дойдулаахтарбытыгар истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Чөл-чэгиэн буолун, үтүө санааҕыт үксээтин, баҕа санааҕыт барҕардын. Күнү көрбүтүм мин манна үүммүтүм бу налы сыһыыбар бу чараналар бар.